ကောဇာတဂရေ1353ခုနှစ်တောသရင်လပြီးကျော်9ရက်2023ခုနှစ်စတေပါလ6ရက်ရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးစံကြောင်းမြို့နယ်အောင်ချမ်းသာရက်ွက်တိရိမင်္ဂလာလမ်းကံမြင့်ကျောင်းတိုက်ဓမ္မယုံတွင်ဆင်းရဲခြင်းမှာဒီလိုအပ်သည့်ဓမ္မသဘင်ခန္ဓာဝယ် စံကြောင်းမြို့နယ်အမှတ်60ဆွေလောင်းလန်းနဖက်မိဘများကိုမှုထားပြီးဥထွန်းလင်းတွင်နေစံသမီးမထိုက်ထိုက်စင်မအေးချမ်းမြမြုတ်မြဖြူသာမောင်ရဲဝင်းထွန်းမဟိန်ထက်စွန်မိသားစုတို့၏ဓမ္မဒါနာဓမ္မဒါနာအဖြစ်ဖြင့်ဟောကြားအပ်တော်။ သလာယတနာဝိပင်္ဂတုတ်အနှစ်ချုပ်တရားဒေသနာတော်ဒီကနေ့ညဓမ္မသဘင်ခန္ဓာကိုရွှေဖုံးတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဖရာ၏မဟာကရုဏာဂုံကိုအာယုံပြုကတိကျူးဖွဲ့ဆိုအပ်သောဝန္ဒနာပနာမအာတိတဂါထာကိုရွတ်ဆိုပူဇော်ခြင်းဖြင့်စတင်ကြရအောင် โยกัปปะโกติหิเปยปะเมยังกาลังกรณโตติทุกขรานิเขรังกโดโลกหิตายานาโทนะโมมหากรุณิกัตตะตัตตะโยนาโทวินิยะญาสวาตัตตวะอิฉันนาสีปาลุลาดองดะกุมปองคาทะภิ นาถามีญาจินศีลอมยัพพยาติกัปปะโกติหิปิกะเรกะวาอะเยตั่วอะตินชาโตภิ่นตอนแลอัปปะเมยังเยตั่วไตตาพอพะจิงกามะสวนไหนมาโตกาลังเลอะตินเฉยใต้นี่กะวาชีจาโตกาละปัดลง โลกหิตายตัตตโลกอิอโจสีวะอโลกาอดิโตกะราณิโหสาตัจฉิละเองกามิตตจีมาตมิตาเนตถาสนิสุญญญีหุจะติถะเวงาตวยอสุอลุนแค่ยินดอมุโรกุกรณโตพะยาภิยันอิตันจุกุอัตถุตอมุยาติภิ่ภิ ခေရန်လက်ချင်းမြန်လုံးအသက်ဆုံးတည်းရဲ့နှလုံးစေဝံကိုရောဤပင်မင်းခြင်းတို့ကတောဘဝတဏ္ဏချိန်ဖန်များစွာရောက်တော်မူခဲ့ရရှာလိမ့်မည်။မဟာကရုဏီကတ္တတ္တဝါများယင်ဝဲသားကဲ့သို့တနာချစ်ခင်မဟာကရုဏာရှင်ဖြစ်တော်မူသောတသနာတသဝိနည်းများစွာတတ္တဝါဤ ฉันนาสีบาลุลาตองดะกงปองคาทะภิ่นนาถามีญาทูศีลดอมยะพะยาอานโมอยู่ติปองเปาะมังโกลยอภิ่กระโรอยู่จูสิโคจินติอัตถุเปวะตุสิ้นสิ้นมะตุยผิดบาสิตะดี อาลัยรณวิเบงกะตุอนิจฉ์โหระเมสวาโกรไรฮ้อจารุมุเกเตเตยธรรมฤโหภูญีโตเตฤก็ปาลิบาตาโตปาลิบาตามะญัมมาบาตาโตเปียงแลปิอะเดิเวศีลินปิรฮ้อจาราผิดเมสวาพะยาฮ้อเตเตยธรรมฤ မူရင်းတိုင်းကြားကြရနားကြရအောင်။
Pengiru dadu wibeng ngadau nicho sobiro daka hoge puri. Aku dadu wibeng ngadau ne kali ye shire. Talai rena wibeng ngadau nicho. Yeso biya hore di yadu mari ha. Tisali bago udi biro hora pshite. Wibata na chinsen de ku jinjan joko atopo. Aku udi jene hora pshito jam. တော့တိုင်းတော့တိုင်းဟာသစ္စာ၄ပါးနဲ့လွတ်ကင်းသွားတာလို့ဒီလိုမရှိဘူးပေါ့။ဘုရား။ယောဂမှာလည်းတဏှာဝုကလွတ်ဖို့လို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘုရားဘာသာတို့လိုက်နာကျင့်သုံးရမယ့်အချက်။တိလသမารီပညာကလွဲလို့တခြားကျင့်စရာအကြောင်းမရှိဘူး။အဲဒါမှရှင်းလင်းပြတ်သားစွာမြတ်စွာဘုရားကထုတ်ဖော်ဟောကြားထားတာဖြစ်တယ်။ ဘေဘာသာမဒီလိုရှင်းရှင်းလင်းလင်းနဲ့ပန်းတိုင်ကိုဖော်ပြနိုင်တာမရှိဘူး။မြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့တရားတွေကရှင်းရှင်းလည်းတိတိကျကျဟောထားတယ်။ပန်းတိုင်ကိုလည်းပဲတိတိကျကျပြောထားတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ရှင်းရှင်းဆိုလည်းပဲမြည်သည့်ရှုထောင့်ကသွားမြည်သည့်တရားပဲအထုတ်အထုတ်နောက်ဆုံးဒီလမ်းကြောင်းကပဲသွားတာပဲ။အလုံးဟာပန်းတိုင်ကလည်းပဲနောက်ဆုံးမှာ တဏှာဝုစင်းရဲ့ကလွတ်ကင်းခြင်းလို့ဆိုဝိမု ക്തി လွတ်မြောက်ခြင်းဟာနောက်ဆုံးပန်းတိုင်ဖြစ်တယ်ပေါ့။ပါဠိလိုလွတ်မြောက်ခြင်းကိုပန်းတိုင်အဖြစ်ရွေးရတယ်လို့ဆိုလို့ရှင်။ရသော်ဘုရားကဟောထားတာရှိတယ်။မြူမုံလေးလောက်အတိုင်းတားရှိတဲ့သင်္ခါရတရားပဲဖြစ်စေ။သင်္ခါရဆိုတာအများကြီးမှမမြဲတာမဟုတ်ဘူး။မြူမုံလေးလောက် အမတန်မှသေးတဲ့သင်္ခါရလေးပဲဖြစ်စေမြဲတဲ့သင်္ခါရမပြောင်းလဲတဲ့သင်္ခါရဆိုတော့ရှိဘူးတဲ့ယောဂကြီးမှာလိုက်ပြီးတော့ရှာလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှင်မြူမုံလေးအတိုင်းတားလေးလောက်တောင်သေးငယ်တဲ့အရာကစပြီးတော့ဖေယာမမမြဲဘူးမမြဲသည့်အတွက်ကြောင့်ဗြဟ္မစရိယဆိုမေခင်ရှိပါအကျင့်ကိုကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်ပြီးတော့ အဲ့ဒီမမြဲတဲ့အရာတွေကိုလွန်မြောက်အောင်စူးစမ်းအထုတ်ကြရတာတဲ့အကယ်၍မြူမုံလောက်အတိုင်းတားလေးတစ်ခုများမြဲတာတွေ့မယ်ဆိုရင်ဗြဟ္မစရိယအကျင့်ကျင့်စရာမလိုပါဘူးတဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီမြဲတဲ့ဟာလေးရအောင်လုပ်ဖို့ပဲလိုတော့တာပေါ့လေအဲ့တော့လောကကြီးမှာမြဲတဲ့ဆိုတာတစ်ခုမှမရှိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့မြတ်စွာဘုရားကမမြဲလို့ဗြဟ္မစရိယအကျင့်ကိုကျင့်ဖို့လိုအပ်တ
ตัวนี้ก็ไม่ได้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 ไม่
ကိုယ်တဏ္ဍာမရှိတဲ့တဘာဝတရားတွေကိုအမှန်တိုင်းရှုမြင်နိုင်အောင်အမှန်တိုင်းသိအောင်ကြိုးစားခြင်းဟာတရားထုတ်ခြင်းပဲပေါ့ကိုယ်တဏ္ဍာမတကယ်ရှိနေတာတွေကိုတကယ်သိဖို့ယထာဘူတတကယ်ထင်ထင်ရှားရှားဖြစ်နေတဲ့အရာတွေကိုညာနာသိဖို့သဒ္ဒနာမြင်ဖို့အဲ့ဒါကို ကျိုးစားအထောက်ရတယ်အဲ့လိုဒီဖို့မြင်ဖို့ဆိုတာတွေဟာတကယ်ကိုတတိကောင်းမှလည်းသိနိုင်တယ်တကယ်ကိုစိတ်တည်ငြိမ်မှုရှိမှလည်းသိနိုင်တယ်အဲ့ဒီလိုတည်ငြိမ်မှုတွေရလောက်အောင်ကလည်းပဲကျိုးပန်းအထောက်ဖို့လိုအပ်တယ်လို့ဆိုမဂ္ဂင်၈ပါးမှာသမဝါယာမသမာဓိသမာဓိဆိုတဲ့ဒီမဂ္ဂင်တွေထူထောင်ခိုင်းထားတာအဲ့တော့တရားဆိုတာတခြားရှားစရာမှမလိုပဲနဲ့ကိုယ်တဏ္ဍာမှာရှိတဲ့တရားတွေကိုပဲအ
lo solusi. Poi lo dari ga amadi neri dua jam. Di diari gue nga halu. Temen biro. Atene lo ya biro. Dua dajen mau dijen sore. Aku tuh diari cekam biro. Cipua biro dijar.
เออตรัตตาจิมุฑิจินสุราริมะลุกินไหนได้ด้วยจ้ะตรัตตาจิมุฑิจินเนี่ยมันไม่ดีจินสุราริก็อุสังวิโรจันเนี่ยอกุตุริเนี่ยผิดปွားไปแล้วล่ะแต่จังหวะตันเตยาโหเสียได้มันนิมนต์ไปแล้วตัวจ้ะอมันติไปแล้วสุไลฐานเนี่ยเดียวกันเนี่ยตรัตตาจินสุราแล้วไม่ลาวุมุฑิจินสุราแล้วไม่ลาတော့อมันไม่ดีจินสุราแล้วไม่ลาတော့อมันไม่ดีจินไม่ลาราเนี่ยเดียวกันเนี่ย ရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြပြတာတာကြီးမြင်လာတဲ့အခါမှာငါကအထင်အမြင်ရကောင်းတယ်လို့ထင်မြင်ယူဆထားတာကိုယ်ပိုင်တယ်လို့ထင်မြင်ယူဆထားတယ်ကိုဟာလို့ထင်မြင်ယူဆထားတယ်အရာကြီးဟာစိတ်ပြည့်ညီငွေစရာငါနဲ့ဘာမှမဆိုင်တဲ့ပြပြင်ဘက်ကဟာကြီးပါလားတုံညငါထင်တာတွေတခုမှမရှိတဲ့တကယ် emptiness ဘာမှမရှိတဲ့အရာကြီးပါလားလို့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းနောက်ပိုင်းကျတော့သိသွားတယ်အဲ့ဒါလို့သိမှတန်တရားဟောကလွတ်နိုင်တဲ့နိလန်းဆိုတာရှိတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကဒီနိလန်းလေးကိုထုတ်ဖော်ပြီးတော့တရားဓမ္မတွေကိုရှုဖို့ရတဲ့အမျိုးမျိုးဟောထားခဲ့တာအဲ့တော့ကုသလနဲ့ဝိပန်ကတုတ်ဆိုတာလည်းပဲဒီရဟန်းတော်တွေကုသနာမှာရှိတဲ့သဘာဝတရားတွေကိုအမှန်တိုင်သိအောင်လို့ဆိုပြီးတော့သာလရဏဝိပန်ကတု
ตาลายตนะวิเวงกะตาลายตนะจาผู้จาปริสัตตะบุพพะเตมานามรูปะปิสสยาตาลายตนะตาลายตนะปิสสยาผัตโตโลสุเรสกะลุงยาตาลายตนะสุราดุไรดุไรตนะมาศีลาศีณีเดเซนส์เบสด์6ขุกูตาลายตนะโลขอละตาสุราดีเนี่ยมา6ขุ สร้างงานนี่ตาอภิปรายหนาโลตาสุราชาวคูอายตนะสุราเบสเซนส์เบสชาวคูโลดิโลပြောတာเอริชาวคูเนี่ยเสร็จสับပြီးတော့မျက်စောပြားကဝိပင်္ဂဆိုတာခွဲခြားစိတ်ဖြာပြီးတော့ပြတယ်တဘာဝတရားတွေကိုသိဖို့ရအတွက်ကခွဲခြားစိတ်ဖြာပြီးတော့မြင်တတ်မှာမမြင်လို့ရှင်တလုံးนี้တစည်းတည်းမြင်တဲ့အခါ ဘာဝတရားကိုခွဲခြားစိတ်နိုင်မှုစွမ်းအားမရှိဘူးအတိညာမရှိဘူးဆိုလို့ရှင်တလုံးတစည်းတည်းအထင်အမြင်ဆိုတဲ့ခဏတင်ညာဆိုတာပေါ်လာတတ်တယ်ခဏဆိုတာဒီအစုအခဲကြီးတစ်ခုပုံတရံကြီးတစ်ခုနဲ့သွားပြီးတော့ထင်းနေတာအဲ့တော့တခုတည်းမဟုတ်ဘူးအားလုံးဟာစုထားတယ်ဆိုတဲ့သဘောကိုမြင်အောင်ဘုန်းကြီးတို့တွေ ဒါကိုမျက်စောပြားကရှင်းလင်းပြီးတော့ဟောကြတာဖြစ်တယ်ဟော။အဲ့တော့ဝိပဿနာဆိုတာအနလိုက်လုပ်တာကိုပြောတာ။အနလိုက်လုပ်တဲ့ ဒီစစ်အော်ဂန်တွေထဲမှာငါတို့ငါဟာလို့ဆွဲလန်းစရာဘာတစ်ခုမှမရှိဘူးဆိုတဲ့တုံညသဘောတွေထင်ရှားလာအောင်မျက်စောပြားဒီတရားကိုဟောတာဖြစ်တယ်ပေါ့မှန်ပါပါဘုရားအဲ့တော့ဒီသာလယရဏဝိပင်္ဂတုတ်လို့ပဲသာလယရဏိကမဟာသာလယရဏိကတုတ်တန်ဆိုတာရှိသေးတယ်မဟာသာလယရဏိကတုတ်တန်ဆိုတာလည်းပဲဒီအရဏ6ပါးကို ရှင်းရှင်းလင်းလင်းပေါ်ပြတဲ့တုတ်တန်တစ်ခုပဲအဲ့တော့ပိဋကတ်တော်ထဲမှာဒီတုတ်တန်တွေကိုမှတ်တမ်းတင်ထားတာအာရဏ6ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟောထားတဲ့တုတ်တန်တွေကတော်တော်များများရှိလို့အဲ့ဒါတွေကိုသာလယရဏတန်ယုတ္တလို့ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီသာလယရဏဝက်ကသာလယရဏတန်ယုတ္တသာလယရဏနဲ့ပတ်သက်တဲ့တုတ်တွေကိုစုပြီးတော့တစုတဲ့ တန်ခါယနာဆရာတွေကစီစဉ်ပြီးတော့ပြထားတာအလွန်ပဲဘုန်းကြီးတို့တွေအာရဏ6ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေးလာမယ်ဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားဟာနီးမျိုးစုံနဲ့ဟောကြားရှင်းလင်းခဲ့တာကိုဖတ်ရှုလေးလာလို့ရပါဘူးမှန်ပါဗျာအခုဒီနေ့ဟောမဲ့တန်ခါယနာဝိပင်္ဂဆိုတာတန်ယုတ်ပါဠိတော်မှာဟောတာမဟုတ်ဘူးတုတ်ပေါင်း150ကိုစုစည်းထားတဲ့မဇ္ဈိမနိကေလို့ခေါ်တယ်မဇ္ဈိမနိကာယ นิกายะဆိုတာအစုအစည်း collection ကိုပြောတာဒီဖျားဟောတဲ့တရားတော်တွေကိုစုစည်းထားတာအဲ့ဒါကိုนิกายะ
Yamari yaro nika yago bata ma piya mene nike lo piya laido, o nike sura basu ma mede yulu, toja nike ne doa yo ma le chao adire, no? Ero nika yaso re debe ga, su si sura debe yaba, ero dodan ni fia hore diari saya saya gono su si laida, misi ma sura, alat danza alela, taja molo. Engle lu pian ne bogo ria mesi ma ni ke hu, middle discourses lu di lu pian hara bo, pea hore di dana ro ria ale la tan zari be, tei biro le meshi u tei le me du u, eri to bo ha, te ya ne ngase ne na to shi be, eri te ya ngase na to te e ba we, aku ta la ra na wi bang ga to su ra hu, po yi ro di gini. Yasa biya hore dai na yu matabu, ho yiro de ruya ne ne be shinlin biro ho biyo tama ho biyo ma pshidde bo, eram yasa biya ga, di diya ho bidu ho ho gera don so ya no ri ho ho gera, da eram yasa biya ne emye da adu ni re kuro riya ya no ri da pshidde bo, ya no ri da pshidde yido jo, i ya no ri da biyi da tema ya ni da shire lu di lu. Ma'omilini, yaso biya te yau lana re poguria, uba tega uba tika ma, tega re kamari le pare elu, ma, toso yaso biya bikawi sura sengalongu, tongyu piro hora haro, peaye nika shire yahando rigu, ki udi piro piore sagamio pshedojo, dilu di, vocation a case bo. Kolaide segalau ha bekulu kore segalau tobiu tarebo. Yaso biya ye di denarori ha sedu berita tadarana berita lebane tesaine. Bedia hoho yane ji tada elurong hofure. Erem yaso biya hore kulu kemerhan di yaso pobiro tesaine. Pobiro tesaine namo. Erem yaso biya ga di lo kolaide kama. Pia dia hobonga em dama sani jare lupio pablo ronso kauzi liri go iem be biro di kuzi shendo arando nam len na jia chong bama go mishio shembi do di kuzi hodora ero pia ye di denaro sen liu chimese yaso pia ga di able mo chola bire nauma yanda ngare go tadi bire ni ne kolai biro. Paho me sura pea le chenyare sura di dogu horo me so miasa pea sagaba lu saro so. Tala erana wibenga ngo bikoi di ditami. Tala erana wibenga ngo ngaho me telu biora no. Ro erana chau bagu nga shilin kwe cha biro kwe si biro hobia me jane gu. Di sekarang ini sahaja biru hor. Tala erana wibenga wabikui tididami. Yahanu tala erana wibenga togu ngasihle hojame. Eri mam ya sofya amiran tay donne sekali dekugar. Dan tu nata taduga menadi kerota. Dan tu ngahome diau tu nata nasai biru taunya. Tadu kan, si ku si dia huluin di luar mepsiya, kaum bonsa menadi kerota, nalung tuin taja halu. Taka madama ye ji de tadi besa kada kue. Tian nare sura ayo sai bina hulu adepo. Tadu ka menadi kara, nale tau ya me, na tau naga di macalai ta sura masibu de na tau. Nasuen tare debe bo no, natao ne nasuen ne sura, majalai masunu, donzi basi jawo ya de, natao, ere lu luria natao ni be melu de kada le sega lutwe doare e kajaro, lutwe rari shire, majalai tare shita tire, paulo ronzo di meneti kara lu sura, te iye jira, se te tema jara, nare etan jara e jara mo hofu. Najamu pemandang amal, mien dai mien lelup jolup ya, tadi memu kumemien lelup jorambo, no?
Tadi macam yang sen orang dah macam lu biar apa, no? Tadi dah macam ni, dah jamu taduk kan, menati kerota, sejai mah, tiri caca sejai dah lu. Piala sisi wewe macam jauh Bali dari dia mah, jalan kelihatan pare. Erah Bali dari u, pasan cime solusi, tapi lo alang joni macam apa, alang joni macam apa? Poyo bikeran lu ya di dong a. Pengunduhan tuan ini, ibu lana mela, Bali itu, widodi me, Bali itu, aku lu Bali ni sayi ni de, tegara kemari itu, senja bule, senja lo, alu nala jalan, panet duduk so, English ada nengal le, English reader sura saugu, reader saugu, payengan ni biro, English kalau ni, English Vocabulary di yada lupa. Bahawa Bali itu apa itu? Bali vocabulary di nyai yang lain apa? Biro English malah we sentence construction ni di wajah fasih muli di si dah lupa. Bali malah we wajah fasih muli di segun saja. Mereka macam kau ni segala uni di dua ni tu dua orang, cara nale dua orang. Enak jamu lo, di sekalau ni dia tu, sen biro, nale doa meh solusi. Nampak ya pun naya kahjara, di sekalau ni dia bo biro mami ni balai meh, no? Enak jamu lo, Bali ni ni biro do nama lehu lo di lo mau meli ni. Bali sekalau ni dia le, elok mata saja kau mar. Yang malu biori ye, nampak meh Bali ni nyai yau ni dah meh. Ayau sengaru, dukaru, dukaru pon, no? Eroh-eroh, yang ni dah lupa. Aku lewat je, biasa biasa. Tanah eroh na, wibengga. Tanah eroh na, air na caw bago. Kue caw wibang de, tiago ngah hobi amede. Dan tu nata, eri tiago naja. Tadu gam nadi gerota. Kauzon, nalon tuin biru, sisai thaja ado. Di lo tai tu na, biasa biasa hore tiari ha. Di nalon tuin ma kau monsoan nalon tuin jen pom ma mudi biro di dia sura cukup si tong sih depo. Kali ayu masai bu solusi cukup si tong muka macam ni mule. Tanya mu cakera si aji ya piot ada segala unik resi de. Di Bali ma di orang bo seyan lu be piot piot bo. Segala orang ni, quotation lu eh, biar biar. Kalau quotation sura, di kau lu lu yare hal ini, bo, inyong lu yare segala orang ni, jasa biar hore segala orang ni ha. Eh, dah mas mas dah siapa ni? Poyo deh tu, segumi deh, tu tu le, om ya om lu nai deh bo. Dictionary of quotation sura, English lu ye thare saudi sih. Quotation sura, penyiasi dia so amazing sekarang dulu liriku, tapi lo, tapi kan, canda oh ye tarah risi lembok. Dictionary of quotation sura, tarik aku dulu tarah liri hal eh, emang dah masa kau saja kau, pide kau malay we, eri lo quotation liri lo taraya yang kau malay lo subi sure, tu tu lewe di sahup si, macam la naik ni bubok, ah. Mayang lah naik ni usus, yang buat dorokel lah. Yang buat dorokel lah resa, cai bebu ya dorokel lah depo, no? Eri mah, madasi hari dia, blog kau nung solusi. Tawa deh na tilang wirita ban, biasa biasa hari dia liat, turu liri, tikotation liri. Tawa deh na tilang wirita ban. Pandai sesan jemshen, ludiaw ye jenti lau tinai ni esha. Tak bauci mah jangdi sura pemasa kalau, tak bali juga masih lembu. Tiada dalam yang ni di kebanyakan tempat bukuri ya, English lu probadi lo dati jahre, bali probad mati jahupsi. Ero daliri lu luriya nautai yaudai no, pidi kat tombol ye anek liri lu hamuri luriya nautai yaudai nai laut epo. Poni lo erlu segumi lu.
Durya di dale, rolling stone kata snow moss wara di dave, no? No pain no gain le di ni jara ve, doro mia mia. Era doto, yaso biaye, edelu saga lidi, quotation lidi, sayen lidi, di me solusi, ko dwe blau tamu shimule. Mia mari di da shibare, adatama pe manati, sura lidi le pioja le bo, no? Arauja brahma lava aru le pioja le bo. เออเรื่องความอยู่นี่ดิปกติเช่นสระเซนเดสอดูนี่ดิมาลองตาเราเดเซนเดสอดูนี่ดิฮะกูบอกว่าด้วยแต่หลังจากคลิปนี้พี่ทำบ่เออเรื่องนี้ฮะปีที่ก็เทมาอันยาจีเบดีมีสับยาฮอร์เรกูเราได้ฮอร์ทาร์เรกโนนิกเกตส์สุดเลยปาลีมาเลยปีที่ก็ต้องบ่ปาลีดอมาเลยสิเดทูปาลีดอกูทัศน์เพื่อนเนี่ยทักษะจันนี่มาเลยสิเด โทษเด็กราชนิยมทัศน์บีโรชิมพิอาร์ตีกาชนิยมมาเลเวชีปาลีลุยยีทาร์โรยามาลูมิโอรีเนาะลูเรียมังกาบ่าวผู้นี้เรียนเลเวตชูมจีนัยนารีมีอาชีพอะไรบ่เนาะเออเราดีปาลีโตเรียร์ฮะที่ปาลีสาวเดียร์ฮะที่สาวเวผีเดบุกุรีฮะสาวเวสัญญาเราไปจีจาร์จันนาวาดนาญาดา จริงๆไหมวาดนามสิเดบุกว่าสาวเวพีปีตัวลูกศิษย์ทุสาวฮะจังไปทานเนี่ยดูไปไปทานไปเนาะเออสาวฮะมีอะไรเป็นเนี่ยบุรุษวัดทับบ่ตัวนั้นสาวเดียสาวเดียนสิลูกมันพี่ผู้สุดฮะแต่อารมณ์นั่นดีสาวกูพัฒน์ลูกศิษย์มาที่สาวกันดูแต่วันเล่าช้าละโอ้ สาวกูมาพับแผ่นเนี่ยของคู่เอลัวเราของเนี่ยแม่ดิสลาวนี่เวลามาโมโหฟูเนาะเอ้าเราจะมาดูเต้นจ้ามูฮะเต้ยยี่จีเดสเต้นเนี่ยสุดเลยเนี่ยมาก็กูเลยเต้นสะพัดฮะก็กูเต้นนะคอยเนาะเสียดมาเสียเต้นนะก็กูเลี้ยละเต้นอยู่ละทีนั้นมีอุศลูฮะเต้ยยี่บาร์เอลูที่ลูกเบียร์เอ้าพูดอันซารีพับพูดอ่ะเอ็มดามาเยจีบาร์ เอ็ดดามุ่งมิชิดาเรียจาร์เลนเนเนตรีทาบิโรพับพอเนาะแต่มุ่งมิชิดาเรียตัวพันลูกศิษย์กูเข้าหนี้อ่ะมิวนิสเวไม่ปงหนี้เพื่อตัวมันตัวจ้าจ้าเอ็ดเรื่องมิวนิสเวไม่ปงเพื่อเอาหน่อเลยมันเล่าเลยเนี่ยโหด้วยดีด้วยดีเนี่ยกงโชว์ช่วยกงยองเอ็ดเรื่องดอมแบบเชื่อสินเนี่ยจะสอบยาเดียร์เราดีมันทำให้สุลุ่ยศิษย์ที่เอ็มดามะจะสอบยาเดียร์เราดีฮะมันเล่นมังกรเนี่ย ที่นั่งลงตัวเองลุเล็ดด้วยเลยสิ่งนี้ลุเลยยากเลยนั่งลงตัวเองเลยเอ็มดามาสิฉันน่ะมูปีส่วนไหนเนี่ยส่วนเอ็มดามาเก่าเนี่ยดีเนี่ยบ่ดูได้เลยยากพอยิ่งเราจะมาบีมาเราไม่ยามยากอ่ะดาริยาปีที่ก็สาบีเรื่องดาริยาลูเรนเนี่ยไม่ใช่มาอู้ฟงยี่เรื่องสาเรื่องโลกุตระสาเรื่องลุติลุอเมริกามาอู้มีอะไรสักอย่างหัวเรื่องเดียร์เรื่องฮะโลกุตระเจ้าเนี่ยมาอู้ ล็อกขี่มาเลยเว้ยต้องชาลุยาอะไรมีอาชีพสิวายด้วยบาร์เรียบินยาเอบาร์เรียลูมูเอบาร์เรียนังไงยี่ดองบาร์เรียดีเลยเนาะเออเราเนี่ยเราเนี่ยบ้านเราท้องอะไรกันฮอกเกอร์เดียร์ชิบิเมนูที่เดียร์เนี่ยคิดมีเส้นตันนี่รู้ไหมพี่ว่าเมื่อสุดลุ่ยลูดาร์เรียลูล็อกอะไรกันพี่ว่าเมื่อตัวเดียร์เดียร์มีอาชีพอะไรเดียร์เราเนี่ยฮะโอ้ ต้องจ้าเนี่ยมาไหมมาต้องยินอะไรมาต้องบอกเลยมาต้องจ้าเราต้องสุภาพสุชีสุราแต่มุ่งมั่นสิ่งเดียวว่าอยากตัวอะไรแต่ข้ามมั่นสิ่งชีวิตแต่มุ่งมั่นสิ่งตัวเราเปล่าเปล่าตัวเราไม่สิ่งอะไรเลยสิ่งเดียวเพราะลูกข้ามมาชีวิตเปล่าเปล่าตัวเราสิ่งชีวิตดูดีเปล่าอะไรข้าจ้าเราชีวิตเสียแต่ได้เรื่องวันนี้เราต้องขันอะไรกันบ่ ดูเรียกูมาดิช่วยดูเรียกูเส้นทางเราช่วยสิ่งกูมาว่าจะเราเอริข้ามาเราช่วยสิบเจ้าตัวอะไรเด็กบ่เส้นดูเรียกูบอกแล้วเช่นเลยเส้นสิ่งเดียกันเราสุดตัวเลยเอริลูนี้เนี่ยจะสอบยาเดียร์เราเดียร์เราเจ้ากูตัวไหนเนี่ยเจ้ากูตัวไหนเจ้ากูตัวอะไรสุดละโอ้มาอยู่ในลูกเจ้ากูตัวเราไม่เข้าหูเอ็มดามัดดัมบูชีเราดูเรียกูไม่ต้องไหนลูกเจ้ากูตัวละเอร์เราสาบิสุระต้องมาอยู่ในเจ้ากูตัวไหนเนี่ยถ้าจะมุ่งเต็มใจเลยนายอยู่เรื่อยสุ
Tiri jaja, yaswa biya hore tiyari ha, alon diya ma miyari, po yiru tete holo koma ma hofu. Daya wu yaswa biya tiyaro ma lare pinya ya diku, ocean of knowledge lu biya hore. Ocean of dhamma be, teke gu dhamma dhamma udra ji be. Era riu kong on hofu mulai wu, emi da ma miya lare po. Toto ani chola e no, yaswa biya hore tiyari uti cheka, ta be po no. Ida ja wu. Yasa biyaga tala yara na wibenga togo hore elu hore kama ji belu horo unso shiuzo madika le deku elu madika le bire kama wacha turu liri ne bire rasro o bali meda babu bali ri biyo do nam le babu lo tilo ma omi li ne bo no o yasa biyaga Konamiu kwe chabi lo madika au lai li be ta lai te di te yagu horo me sureka sani jare. Siani gu hobi sureka parasa ho lai don so. Tala era na wibe ngagu home lu pio bi de kam. Sa esa dika yeda na ni widi daba ni. Sa sura chau ku. Esa dika sura mimi ne ta sai ne. Aidana ni aidana ri ko net ta sai ne sense organ ni lu pyo ra era ri ko ti ya me ti ya me so de niya ma atakara sia ji ga lo ti so ra blu ti ya ma le lu pyo de ka ma tu ga a sin myin ko phwin pya lai de da le myat so bya ye a bo ga be ro phi phi ki a sin myin na ko be ji nyon le chi da da cha mo ti so ra ba ne ti ya ma ron so Wibadana nyane ti ang chosa yame, menyane ti ang chosa yame, dilu sulu rere. Tama ti ram yomu, toto le tama ti gale ye chire, isa di ka ye dana chabalu. Isa di ka sura mimi ne te saina, kuta nama pshita. Lurai lurai ma isa di ka sura shire, aku di ana bi dadi, lu ngaya shi ngaya ma da individue bo. Ko ha ne ko, tu miya ha toa miyo ne, no? Ko ha ko isa di ka lo ko ne. Ko miya lo nga, ko ye isa di ka, tu miya miya lo nga jaro bahi ra lo ko jang ko ma bo. Ero ko ha ri go ko, di lo isa di ka so, ko ne ta sai ne ha. A di lu dai ma shi de, di sense organ ne bo. Ayo ne ne sa to lo ya re, kri ya re, po yi ro de ru ma shi de. Era go, a chega abjen tiyong loa me lu sure ni yama. Ke, yaswa biya aro tiya me de lau hep yo lai ta no. Tiya me de lau hep yo re suro. Tiyo uni ne le tiya me, taba wala kana ni ne le tiya me. Tu taba wala kana ga ni setu e biro la re, tami nya la kana ye de wori ule tiya me lu. Dilu na le bu de, chakra se aji ga. Wibadana nyan ne menyan ne di de di miu di yong lo ba lo sura ta song song mo biolai de saka we. Tama di le de no mo so luga yan ni ma le. Tama le de jem ma biro nga di de lo chen lo ni ma wo. Da ere lo di miu mo hoku de. Ta jam mo chi nya sa biya ga na ma de ni ne sa isa di ka ye de na ni we di da ba ni. Sa sura chau ku Isa di ka sura mimi ne di di poguri ma ta sai ne ayadana sura sense base di go wuri da ba ni di ang lo ba re ta ta ku kaung si li pi da. Ho nau ta ku sa ba hi ra ni ayadana ni wuri da ba ni sa sura chau ku be ba hi ra sura ko ye a pien ba ka ko ye a pien ba ka ayadana do ko le be di ang lo ba lo. Abye meka ayadana sura ji asen, atan, ana, ayada, ati, adwe ne, tabodeya. Dari go solo re, no? Ayun chau bago, tini yama piora. Rubayana dadayana ganayana radayana podabayana tamayadana lo sura ayun chau ba. Eri ayun chau ba, bahira yana chau ba. Daro, tiya maga baro sura. Ku miyasi ne sedwe la raga ta kushi re, na ne jalu yara ta kushi re, na kaune na kanu yara ta kushi re,
layane layelo dira de kushire kanago ne tibi dira shire seku ne ma dilo yara de kushire so chaku webo. Dari u tiang lo ba lo miya so biya hore. Kalo tiang lo sura di tabawa diari u tayo ne nele tiang lo wame no koda nama dari shire sura tiang lo wame tu tabawa diari e se ma tabawa le kana u le tiang lo wame taminya le kana u le tiang lo. Tabawa le kana ne taminya le kana ti de so wibata na nya ye ti po. Eri tabawa le kana taminya le kana u ti toare a ti. ကိုကြော့ဖြတ်လိုက်လို့ရှင်အဲ့ဒီတရားတွေရဲ့ချုပ်ငြိမ်းရာကိုတည်တဲ့အတိကြတော့မဲ့တိဖြစ်သွားရောပေါ့ဘာလို့ဆိုလို့တာပေါ့เนาะအဲ့တော့နှစ်ခုရှိသွားပြီနောက်ထပ်ချက်ဆက်သွယ်လာပုံလေးတွေကိုပြောမယ်စဝိညာဏကာယဝေရိတ္တပါစဆိုတာ၆ခုဝိညာဏကာယဆိုတာ the body of mind လို့ဆိုလို့တာကာယဆိုတာဒီနေရာမှာ Wenyin sai di ye asu lu biora, sai ye asu ga le be chau ku shi de era ngon le di yong lo ba. Da de ku ne de ku sasa ni da, mi asi shi lu sen ayo, mi asi ne sen ayo sun lai de ka mi di sai po de ho, chau ku si toa la du. Eri de bo de ku shen pia mi lu mi asa pia da ku di yong lo ba are. Na un nama le jia ro ba ro su, sa pa ta ka ya wi di da ba. Pada asu chaku wule di ong lo ba daga miasi ga ne biro sen ayong go mien lai de kama mien di sai pore mien di sai pore lai de ka ayong ne sato musura pada pela re ho dari ga sato lara solura ga dala re na bisia pado wukyo ra dago le di ong lo ba re naun nama ngaga atarada menopa wisara wiri daba. Atta rata asura, atta asura, shi. Rata ga, tata ga, piyaunara, dese, shi, dese. Solura ga, shi, abaun dese. Dese ne, shi ne, bauna. Sashiku, piyaunara. Pali ga nanga, arita ime yire. Shi, shi ne, dese, shi dese. Tomo, shiku pure, dese. Dilo piyaunara, no? Erago, dese ne, shi. ကျောင်းပြန်ပြန်ပြီးတော့ပြောတာမနောပဝိစာရဆိုတာဒီအတွေးစိတ်တွေဟာစိတ်ရဲ့အတွေးတွေစိတ်ရဲ့အတွေးတွေဟာဆက်ရှိမျိုးရှိတယ်ဆိုတာကိုမှတ်သားပါအာသိရှိအောင်ကြိုးစားပါဒါဘုန်းကြီးတို့ကသိကျင်သိမသိကျင်နေလူတွေမှာအာယုံကိုမြင်လိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်ထုံမြင်တဲ့အာယုံပေါ်မှာစိတ်ဟာတွေးတာပဲလေအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့အတွေးတွေကိုလည်းသိအောင်ကြိုးစားပါလို့ဒီလိုပြောတာ အဲ့ဒီအတွေးပေါင်းဟာ16ခုရှိတယ်တဲ့အဲ့တော့16ခုရှိတယ်ဆိုတာနောက်ကြတော့ရှင်းပြီးတော့ပြလိုက်မယ်ပေါ့နော်16ခုရှိပုံကိုရှင်းပြလိုက်မယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကဘာတော့ဆိုရင်စတိန်တတတ္တပဒါဝေရိတ္တပါစတိန်တဆိုတာစဆိုတာ6တိန်တဆိုတာ30 6နဲ့30ပေါင်းတော့30နဲ့6အဲ့ဒီ30 6တတ္တပဒါဆိုတာ တတ္တဝါတွေပေါ်မှာအခြေခံပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့36နဲ့6မျိုးကိုလည်းပဲသိအောင်လုပ်ရမယ်လို့ဒီလိုဆိုလိုတယ်ပေါ့နော်စိတ်အတွေးတွေနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့စိတ်အခြေအနေတတ္တဝါတွေမှာဖြစ်လေဖြစ်တာရှိတယ်စိတ်အခြေအနေ36မျိုးဒါကိုလည်းပဲသိအောင်လုပ်ပါတဲ့နောက်တစ်ခါနမခွန်ကြတော့တတ္တရအဲ့ဒီစိတ်ရဲ့အတွေးတွေ36မျိုးဖြစ်တဲ့အထဲမှာတဲ့ อิฏฐันนิตายอิฏฐันปะสะหะทาดาโกดีตะคู่อมิปุบิจันเนตะคู่เผยบาหลุดิหลุပြောတာดาลงงานเซนโกပြောတယ်ဘုရားလုပ်ငန်းเซนလေးကိုฉပေးလိုက်တာดาโกอมิปุบิยင်ဟိုဟာကိုเผยပါสุลุราကอาโลภะကိုอมิပြီးတော့โลภะကိုเผยပါอาโรธะကိုอมิပြီးတော့โทธะကိုเผยပါอาโมหะကိုอมิပြီးတော့โมหะကိုเผย တခုကိုဖယ်တယ်ဆိုရင်တခုကိုယူပြီးတော့ဖယ်ရတာပဲအဲ့ဒါအဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်ကိုမြတ်စွာဘုရားကဖယ်ပုံဖယ်နီးဒီမှာဟောလို့ပြီနံပါတ်ခွန်မှာဒါမာတိကချပြတာပေါ့နောက်နံပါတ်၈ကျတော့ဘုရားဘာပြောတော့ဆိုတယောတတိပဋ္ဌာနာ
ตะดิปัฏฐานเตียะ 4 Eri tomyo dai di nime tai me solosi ene eri pogo myo ha di enga che tomyo ne pieso ne pogo ha koye dabi koye asupo koye tawagari alongo soma naine seyare ma metama tore seyalo pyo nai ma re solore no seyalo bi solosi eno tadi me losi ne lo pyo re dabi myo be อ๋อนอกนอกตะคู่จ้ะเอ่ออะไรมาเอ้อหลุสมมานัยมีဆိုလို့ရှင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာတကယ်ကိုအနုတ္တရောပုရိသဓမ္မသာရတိစုံမသွန်သင်တဲ့နေရာမှာသူဟာတကယ်ကိုထိတ်တန်းကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့ဆိုပြီးတော့ရှစ်ခုထားပြီးနောက်ဆုံးမြတ်စွာဘုရားဏီကုန်းကျုပ်လေးနေပါဆိုအယမုတ်တိတော်တလာရဏဝိပင်ကတာအယံဥဒ္ဓိတော်ဥဒ္ဓိတာဆိုတာတခုစီတခုစီအကျဉ်းကလေးတွေထုတ်ပြတာ အဲ့ဒါတလာရဏဝိပင်ကဒေသနာရဲ့ဒါအချင်းချုပ်ပါပဲလို့ပြောတာဒီအချင်းချုပ်ရှင်းမျိုးကိုရှင်းဥစွာမှတ်သားပြီးတဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားတခုစီတခုစီအကျဲချက်ပြီးတော့ဟောတယ်အဲ့တော့တလာရဏဝိပင်ကတော့မှာဒီလိုတခုစီတခုစီအကျဲချက်ပြီးတော့နောက်ပိုင်းမှာဒီလိုဟောမှာနော်အဲ့တော့ရှင်းဥစွာမြတ်စွာဘုရားအချင်းလေးကိုပြောလိုက်တယ်အဲ့ဒီအချင်းလေးဟာခုနပြောတဲ့အတိုင်း อิสัตติกายรณะ 6 ပါးကိုသိအောင်လုပ်ပါอิสัตติกายรณะ 6 ပါးပါဠိกายรณะ 6 ပါးဝิญญาณกายะ 6 ပါးภัตตกายะ 6 ပါးมโนปาวิสาระ 36 ပါးตัตตปะระ 36ဟာတကယ်ကိုဆုံးမသွန်သင်မယ်ဆိုလို့ရှင်အဲ့ဒီဆရာဟာတကယ်ကိုဆုံးမတဲ့နေရာမှာအတော်ဆုံးဆရာလို့ပြောရမယ်လို့ဟောအဲ့ဒါဟာတလရဏဝိဘင်္ဂရဲ့အချင်းချုပ်စကားပဲလို့မြတ်စွာဘုရားဒီလိုစဟောလိုက်တယ်အဲ့ဒါလို့ဟောလိုက်တဲ့အခါမှာအမတန်ဉာဏ်ကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရှင်သာရိပုတ္တရာတို့လို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကသဘောတွေကုန်ပေါက်ကုန်တယ်နော် ရှင်သာရိပုတ္တရာလို့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးကြတော့ဥက္ကတိတဉ္ညူလို့ခေါ်တယ်ဥက္ကတိတဆိုတာအချင်းကလေးပြောလိုက်တာနဲ့ညူသိသွားတာဥက္ကတိတညူဥက္ကတိတညူဥက္ကတိတဆိုတာမြတ်စွာဘုရားဥဆိုတာအချင်းချုပ်ဂတိတာကထုတ်ဖို့ပြောလိုက်တာအဲ့ဒါလို့ထုတ်ဖို့ပြောလိုက်တာလေးနဲ့ပဲညူနားလဲသွားပြီသူကအကျဲကိုနားလဲသွားတာဗမာစကားမှာရှိတယ်မဟုတ်လား တထွာပြရင်တထောင်မြင်တယ်ဆိုတာအကျဲကိုသိသွားတာသူကသူကိုနားလဲသွားတာဗာပြောမယ်ဆိုတာကိုနားလဲသွားပြီမှန်ပါပါပါအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်မျိုးကြတော့နားလဲသွားတယ်အဲ့တော့တချို့ပုဂ္ဂိုလ်ကြတော့အဲ့လောက်လေးနဲ့နားမလဲသေးဘူးအကျဲဟောပါအောင်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတွေ့မြတ်စွာဘုရားအကျဲအဲ့ဒီအကျဲဟောပါအောင်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြတော့ ညာတိနိုင်ညူတိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အကျဲချက်ပြောမှသဘောပေါက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဝိပ္ပစီတင်ညူတယ်။ညဇဗျာဟောတဲ့တရားတွေဟာဒါကြောင့်မို့အကျင်းဟောတဲ့အကျဲဟောတယ်။နှစ်ခုစလုံးဟောတယ်။ဒီပုဂ္ဂိုလ်နှစ်ဦးဟာညဇဗျာလက်ထက်မှာဒီဥက္ကတိတင်ညူဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းအကျင်းလေးဟောလိုက်တာနဲ့သဘောပေါက်သွားတယ်။ဝိပ္ပစီတင်ညူတွေပုဂ္ဂိုလ်တွေကြတော့အကျဲချက်ဟောတဲ့
dama tamyeda. Yijin tamyeda, yijin sura lune tawune du dura ma mauda ho. Madura rego maduli ne bo. Ero, yaso biya le tega, ero lau tamyeda buguri ha. Piya deya na laida ne chudang wendo ajar. Ke chane buguri jaro belu buguri chane uno so. Niya de, niya sura, asen sen. Sang yue lo kan yame bo gu miu,
Konalu te yahu ajele naame ajele naame pire kama tila o tainde sosome leje ame tamari o turo yame piro ma pienya o turo yame erelu ne bom miyazwa chuza ma duga bom ma piame bogo miyori bo no erelu ma piame cheno sai piame doale ne no bopa miyai bom biro ro piato ma ma dejare erelu bogo miyori jaro niya lo kore. เนี่ยสรตะเส้นจี้ตะเส้นตะเส้นจี้ตะเส้นลุบตัวผู้รู้เลยลุบเนี่ยมั้ยไม่ลุบรู้ရှင်น่ะไม่เอาตัวเออแล้วเนี่ยปกกูก็เลยเตียรู้เตียเนี่ยย่าနိုင်เลยไอ้นัมเบอร์3ปกกูก็တော့จင်းเยยดาคณะคณะตั้วเสยสังฆาณีจิงๆเวเนาะอโพอูพวาอูผิดที่ที่เอาลุบเอ้ยตีกันนี้จ้ะรู้จุ่ฉินเลยจุ่ต่อมาเถอะเออแล้วสุรุล่ะเนาะ အဲ့ဒါနေရပုဂ္ဂိုလ်နောက်တစ်ခုကျတော့ပဒပရမပဒဆိုတာစကလုံးပုတ်ညမာရီကတော့ပဒကိုပုတ်လို့ပုတ်ဆိုတာစကလုံးပရမဆိုတာအလွန်ဆုံးပဲတဲ့သူကတော့စကလုံးတော့ဖယ်သိမယ်တဲ့အနဲ့အနဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်သိနိုင်တဲ့တရားသူတရားမြတ်ရနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မဟုတ်ဘူးတဲ့စကလုံးပဲဖတ်တယ်မယ်အနေအဆာဆိုအနေအဆာသူသိတယ်အနေအဆာ မញ្ញံဖုံညာဆိုလည်းသူစကလုံးတော့ကြားဘူးတယ်ဒါပေမဲ့အဲစကလုံးနဲ့ပို့ပြီးတော့သူဘာမှရအောင်မဟုတ်သေးဘူးအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်မျိုးကလည်းစိတ်မပြတ်ပါနဲ့တဲ့ဒီဘဝကျင့်နေပါတဲ့ကျင့်နေလို့ရှိရင်နောက်ဘဝကျတော့ဩဂတိတင်ညူဖြစ်လာမှာပါမှန်ပါဘုရားဘယ်မှာစိတ်ပြည့်เสียမလို့လူတိုင်းလူတိုင်းဟာကြည့်လေမူလရဟန်းအစတင်ရတာပဲတကယ်တော့သွားကျင့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းမူလရဟန်းအစကိ
no? Erah erima, si beda perma sura. Sekarang umai di bawah maro, paten doar ini. Tuto, pensa ka pungnaru lupa. Kadawa miasa biar lete dunga beda perma. Oh, gorma miasa biar lete jero. Karena itu boh boleh dana, nagan senti yang jauh doar ini. Nale muka, kuaca doar mo. Era beluma ame biaja lini, ame biaja lini. No, ero ko lo tare lo de ku ha, ala hata pse biro pjo kwe do ale me lo me yusale, ko lo tare lo de ku ha online pse ni, amiera online pse ni ma bai, ero lila tute lali tute lali li di lo shi ni ma bai, e na so mpom pia pia to ma ma, chuza, ha. Eher lu beda perma pogo lu sobiro nosong di lu pogo miuti ta to pogo rema o chen jaji jua me pogo miu piora no eda jamo lu eher lu pali segala uniri lebe nene baba matame he solusi nama kaumare po ya sobia ga di tana rena wibe ngatoma aku lu seni deja. Dekuzi shen bide kama, dekuzi tota bide kauzi lili be bide kama, se bide miasa bia hore, keji sa isa dika yedana ni wiri daba ni de isa dika yedana chau bau tiang loba lu sure seka ngap yoge de de, eri isa dika yedana chau bau sura bale sobiyo. Sekha yadana, tota yadana, kana yadana, siwa yadana, kaya yadana, mana yadana. Telah fai hore erima lewe. Chaukhu te yogu topya lai de. Sekhu ha, sekhu wenye seye, miya pshin ni de, bish pshin de. Dajamu sekhu ayadana. Sekhu ayadana, sekhu padara di sekhu wenye seye, miya pshin de po. Solo raga. Hoiro de rema di padara yokli shilu di padara yokli go mi piu piro saku wenyen sai sura polo ya di padara yokli piasi to aloshi saku wenyen sai sura di sai liya polo ma ma hodo si mishin si dan sura belo lo trap trap na bo no si dan ga si po trap de lo be di miasi sura a chida kli shi de kama di a chida leo piamaga ne biro.
Paida era na sore ruba era na ga labi ro te halai de chei lema kona ga nyendi sai sura li pola gera di da wale go pio lai de pi poi ro de ro ima di lu sura te do abi yin wai nyen le ya tra do are sure a dwe da ha pe sha bi da pi do are pe ga ma tra se ya le ma shi u no Wenyen sura kowa kona di ayong ni ne wotu li ne song lai de cheng li ma tuwa si ga ni atan bola dalu bola rawe na gorong a si de ma di dan si ni dale ma hobu mialong ne ma di sai si ni dale ma hobu tai lai di de jang a chong nyong pilara ta go mia so pia ga wenyen nan bade sa tabo ban nan ne di mia si ne ayong a sen ayong go mi pi do ma di sa ku wenyen sai sura pia ta မျက်စိနေတာမဟုတ်ဘူးထင်းကိုဆွဲလောင်တဲ့ထင်းကိုဆွဲပြီးတော့လောင်တဲ့မီးကိုထင်းမီးလို့ခေါ်တယ်လို့ပဲမျက်စိကိုဆွဲမီးပြီးတော့ဖြစ်တဲ့စိတ်မျိုးစက္ခုဝိညာဉ်စိတ်လို့ခေါ်တာတဲ့ဟောဒီစက္ခုဝိညာဉ်စိတ်လေးကဖြစ်ပြီးရင်ပြတ်သွားတာပဲဆိုတယ်ဒီတိတွေကိုသိအောင်အဲ့တော့မျက်စိထဲမှာစက္ခုဝိညာဉ်စိတ်အောင်းနေတာလည်းမရှိဘူးရှိနေတာလည်းမရှိဘူးမဖြစ်ခင်ကတဏှာယာမှာစုနေတာလည်
ไอ้เราจุดเด่นเช่นนี้เนี่ยนี่ท่าเรือคุ้มมาไม่เข้าหูเจ้าใจใส่ลูกเชื่อเลยตัวผมเนี่ยนะเชื่อเดี๋ยวสิ่งที่เราจะเรียนรู้สิกูไปเนี่ยลูกลูกยอมมาพอลูกรู้สิดีเจ้าชิมาเชื่อท่าสิ่งกูอ่ะดีเจ้ากูลงไหนนะมาไม่ท่าเอ้ยไอ้เราจะมาลูกดีมีดีสิ่งเลยกูไปเนี่ยลูกยอมลูกไม่เอาตู้เจ้าเนี่ยตู้ใจใส่ละมาพอละเรื่องสุดเลยตัวผมเนี่ยสบายเช่นเดียวกันเนาะ เออดีเนี่ยมาเราตีโอเคเลยดีกว่าทบีเราจีเราจีมีสับยังก์สักใครจะน่าต่อใจจะน่าขานายจะน่าสีวายจะน่ากายายจะน่ามนายจะน่าเลยเออสักใครจะน่าสุราเมื่อสิจีเลี้ยวขอนะสักวันเนี่ยเสียดีอาเชลูอายจะน่าลุตงต่อใจจะน่าสุราน่าจีน่าจีสุราอัตนาจายเรนเนียอัตนาเทหัดเรนเนีย นักข่าวจีสุระนั่นยาเรนเนียระยะจีสุระยาดายาเรนเนียคู่จีสุระขณะกูมาเซนเซชันเซนเซทีฟชุดเดียร์เรียกโกนุเซนเซชันชีเรนเนียเรียกโกนุโอ้โหนะเอาใส่จารอมันนายเดน่าสุระดาอดีตสิอาลูสโลเรบอทีเนียมาโรเออะไรลูกเมื่อสินานาระยะกูใส่สุระพอยรู้เดือดเรียดนั่นมา เชื่อกันอันนี้เนี่ยสิเดไอ้ที่มาเมื่อสินานาเลยอากูรู้สุราดีกาดีกาโยดีอารีกังอับปีไลเดโยดีอารีกามซาโยดูขอเลยใส่สุราจะรอคนนั้นก็เจ้าเนี่ยพิปอลาร์เลยใส่กูไปยูซาร์ที่มามาในระนาวพวินใส่เด่นก็ไม่สโลชินแต่ในเวกังอับพันดีปีไลเดใส่ไป การงานพันธุ์นี้ไปเลยเด้อปลูกพันธุ์นี้ไปตรงสุดทะเลใสอันนี้เนี่ยการงานพันธุ์นี้ไปเลยเด้อไอ้ที่ทะเลใสลูกขอเลยด่าฮ่าซาซาเจมเชลูปฏิตันดีเพราะว่าเด็กคนนี้เด็กคือพยายามไปรอซาซาเปดีกิสซาสาวยาทำเสียด้วยจังปฏิตันดีลูกนั่นไม่ไปเลยด่าไอ้ที่กิสซาสาวยาไปรอนอกจากพยายามบอกเลยใส่จังพวงเสียลูกขอเลยเด้อนอกจากสงสัยตัวเลยใส่ด้วยสุดที่ใส่ลูกขอเลย เออบริษัทเรื่อยๆบริเวณเรื่อยๆสุดที่เรื่อยๆสุราเรียแต่ว่ามาลงวัดดูดูเวบอกว่าสุราตัวเนี่ยเวกันตัดทาราบงการงานนี่สมชาบีโรปีทาเรียถ้าจะมาลงตัวการเย่เฉยเนี่ยจำเป็นปอนะตัวไอ้นี่เรียกมาไอ้บริเวณสิ่งเล็กๆปอนี่ตัวก็พิสูจน์ว่าคืออายุเมื่อสิ่งมีเนี่ยอายุนานาจารย์อายุนี่เนี่ยตัวบ้ามาไม่สะดวกอู อดีตว่าก็สิ่งใดอายุเนี่ยเวทุกอย่างยิ่งแต่ตะกี้นี่นะตัวตัวตัวกูอายุอันเด็กก็ลาตายเนาะตัวป่วยตัวละตัวก็พิจารณาตัวบีโร่ป่วยตัวละเนาะตัวก็พยองตัวละเราไม่รู้ตัวเองเสียงตัวก็พิจารณาตัวบีโร่ตัวสิ่งก็ตัวกูมีผิวบีโร่ภาพเช่นเดิมส่วนสิ่งอันเด็กก็คือปอนละเนาะคนนั้นสิ่งอดีตอะไรเด็กก็มาสิ่งนั้นทั้งหลายเลยเว้ยตัวเชี่ยงชีลู ที่อดีตใจจะคุ้มสุดนะปลุกยาเราเอ๊ะแต่จะบอกว่าเมื่อสิ่งมา
mien lade sen ayonga, mien si ilu kore, saku badara ma ten na lo be, kona ga pawen sai kule toa ten ne, toa ra na ku ma ten ne lo, poyi lo biri ma re ma te cha hota ra si re, no, dwi du toa re du re, mien si ye, sai ye, no, mano toa ra ai. Saku dwara ne mano dwara, tota dwara mano dwara, kana dwara mano dwara, siwa dwara mano dwara, kaya dwara mano dwara. Naku naku man dwa biro ten halu, di sai kliya le pau palu yara. Daku re sai ma pau pa nai muri, a di sai ma pau pa nai muri. Era di gu dwa wu na le on lu, nyasa biara, chi hotara, sa isa di ka era na chau bare. Piro bahira era na chau basura da chamo hure ruba era na tada era na kana era na rada era na poda ba era na tama era na ruba era na sura asen ayo tada era na sura atan ayo kanda era na sura na rada era na sura ayada poda ba era na sura ati dwi tama era na sura taba wa ayo ni lu no era re go lebe Ayatana lu kore, seye miya, seye ayo biya ane ne, paupaya pilu ayatana lu we kolai de. Oh, paunai de ka, adwen ayatana ga tongu chauku, adwen ayatana ga chauku suro, da ayatana senepa, achi kan biro miyasopya, talarana wibenga toku, dilu miyasopya hora, no? Erima. Eri naku songzi re ka bala rounu sure ka jaro sa wenya na kaya re wenye asu chauku sura miasi ma daku nama daku sura saku wenye toda wenye kana wenye siwa wenye kaya wenye chanari uro kono mano wenye lu bong lai te bong alo wenye kona miyo kwere ka jaro mano ta mano wenya na ta subi kona ku kwere Aku di maja ro chau miu be kwe re lu mata. Ro kuni miu kwe re ka shire chau miu kwe re ka shire. Aku wa ro isa di ka ira na chau ba ba ira na chau ba ne lai leo om yo sa pia chau ku be pia le. Chau ku be pia le de. Aira na da sa shi ba ho re ka jaro mano da mano winya na da su bi ro na ku ta kwe re. Aku wa mano da mano winya na da na ku za lo ngu di niya ma mano winya na lu kwa lai de lu di lu maya. Era lu wenya na kaya chau kulu, eri teme pata jaro le to duwe, yasine sedwere haja demiu nane sedwera demiu, yasine sedwera jaro seku tan pata, nane sedwera jaro toda tan pata, nakaune sedwera jaro kana tan pata, leyane sedwera jaro siwa tan pata. Kana gune sedwera jaro kaya tanpata, seine sedwera jaro meno tanpata lu subiro, pata ale chau miu be lu yasopya di lu hor. Ero turu toda nima dadi ma dakuzi di lu hobi melu, yanori ini nea nale vida, pelu nale reuso, sekunsa bedeisa rubesa ubesa di seku wenyana, deinan dengge di pato re ho. De chato toda nima hora. Yasi ye asen ayo ye tina kugo chau miu biro miin di sai pore ere to miin di sai go miin di sai pola re kama di tongu chau miu biro pata pola re lo tiro sura no teinan tinga di pato ore di tongu su sau mi chenyo su sau mi chenyo pata sura pore pata besia wira na nauta wira na lame po resa to ba tai me po Dari aloga iye pisin ni ubiyo, era pungi du duri dahu duri tahani wulu atabo, kumye siga miensi ari kumye ni rabe emiera, eri du boli rigu senyen senza da pupo, i miensi nalau pungi lai tane miensi a ayunga miensi de yau lare kajaro miensi seili pungi lai de, po bi de kajaro miensi seine ayunga satu musure pada pungi lare, ho di du boli rigu senyen senza da pupo. Ero dari ya dasi lu huwa si de so re jau ne jiu de bori hu miya so piya tien sha piya la kwe. Ero di ma yin di sai so ra liya na gu si ni ra ma ho bu na gu si ni ra ma ho bu a jau dai sai lu pola re ya miya la piya de
Pola biro lewe di sini ramo bu, piopi etuare yana pshede sure, di dawo liri u di bu miya so piaga, di tala na wibe ngato ma, di sik ta hopi ni rano, da chato dan ni ma lewe tari ga hota rahu, erelu poi do diri di ma miya so piaga, pata chomiu lu so biro, da kuzi hotoare, e jeme no meno pawi sara. Jaro dasa shi miulu hore, dasa shi sura senza jilebo, daku chauku ne mudi tara, chauku ma daku tongu zi pwalai de kajaro blau pietwa, sache ku piet, tongu a belurong so inji, pada bisia wira na so amala ula, eri wira na sura teme. Ayo dure ka wanda ra shire wane ra shire wanda mu wane mu meshi ra shire tongu wanda ra gu domna da lu ko wane ra gu domna da lu ko wanda ra le mo wane ra le mo bu jaro upe ka lu ko ke meshi ga me ne ka ma ere lu tong miu pshe la nai ne bo meshi ga me ne ayo ha along gu ne te se ya kau ne ayo de ku me ya. Eri lo nede se a kaune ayo ko wanda si tete ayo bo. Kada le lua ko jai ta le mi wanda le. O duwe ni jai de lua duwe ni le mi lai sa jen doa da ta kare no. Era wanda se a ayo le go mi lai de kama. Eri wanda se a ayo a ko duwe tomana da wanda mu pshi si tete ayo solo shi hi. Tomana da pshi lai de. E wanda se a ayo. စိတ်ပြည့်เสียอายุนี้ကိုမြင်လိုက်တဲ့အခါကျတော့โทมนัตตะวันเนမှုစိတ်แท้မှာမခံကြည့်မှုဒါတွေဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒါလို့လည်းမဟုတ်ဘူးကိုယ်တွေဘာမှထူးမခြားနာယိုးနေတဲ့အရာမြင်လို့ရှိရင်လဲဥပေက္ခာဆိုတာလာပြန်တယ်ပေါ့မှန်ပါဗျာအဲ့တော့မြင်မှုကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့စိတ်အခြေအနေဟာသုံးမျိုးမဖြစ်ပေဘူးလားမှန်ပါဗျာသုံးမျိုးဖြစ်တယ်တဲ့ခံစားမှုကဖတ်တာပြည့်เสีย ไอ้ตုံးမျိုးมาလူတွေကတွေးတာရှိတယ်ပေါ့ခုနကဝန္တာဇေယအာယုန်နဲ့တွေးလို့ရှင်အဲ့ဒီဝန္တာဇေယအာယုန်ကိုတွေးတယ်ဝန္နေဇေယအာယုန်နဲ့တွေးလို့ရှင်လဲဝန္နေဇေယအာယုန်ကိုလူတွေကတွေးတယ်ဒီဝန္တာဇေယလည်းမဟုတ်ဘူးဝန္နေဇေယလည်းမဟုတ်ဘူးဆိုတော့မြင်တဲ့အာယုန်ကိုလည်းပဲလူတွေကတွေးကြတယ်တဲ့အဲ့လိုတွေးလို့ဒီမနောပါဝိစာရဆိုတာစိတ်ရဲ့အတွေးတွေဖြစ်ပေါ်လာ မြင်ပြီးရင်သူကဒီတိုင်းနေတာမဟုတ်တွေးနေတာเนาะတွေးပြီးတော့ဝန္တာရာရှိတယ်တွေးပြီးတော့စိတ်မကောင်းဖြစ်တာရှိတယ်တွေးပြီးတော့ဝန်လက်မသာဘူးစိတ်လည်းမကောင်းမဖြစ်ဘူးဆိုတာလည်းရှိတယ်ပေါ့မှန်ပါပါဘုရားအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့အဲ့ဒီခံစားချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ခုနကချက်မျိုးကိုခံစားချက်သုံးမျိုးနဲ့မျှောက်လိုက်တဲ့အခါဆက်ရှိခုဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုပဲမနောပဝိစာရတဆက်ရှိမျိုးလို့ဒီလို
ကိုယ်ကိုစဉ်းစားကြည့်ပေါ့ကောင်းတာလေးတွေးလို့ကိုယ်ကြိုက်တာလေးတွေးရင်ဝမ်းတာတဲ့အတွေးတွေတွေးတာပဲเนาะမကောင်းတာတွေးလို့ရှင်လဲမကောင်းတဲ့ဟာကိုလဲမကောင်းတဲ့အနေနဲ့တွေးတာပဲကောင်းမကောင်းမထင်ရှားတဲ့ဟာလဲပဲတွေးတာပဲအဲ့ဒါလို့စိတ်ရဲ့တွေးချင်မှုလေးတွေဒါလေးတွေနဲ့ဖြစ်လာတာဟာသုံးမျိုးသုံးမျိုးရှိနိုင်လို့မြတ်စွာဘုရားဒီနေရာမှာအထာရတမနောပါဝိစာရာ စိတ်ရဲ့အတွေးစိတ်တွေရဖြစ်ပေါ်မှုဟာဆက်ရှင်မျိုးလို့ဟောခုနဝိညာဏကာယဝိညာဉ်6မျိုးအပြင်မှာအဲ့ဒီစိတ်ပေါ်လာရင်လူဆိုတာတွေးတော့တာပဲလေအဲ့ဒီအတွေးနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါမှာဒီလိုရှိတယ်မျက်စိနဲ့အဆင်းအာယုံကိုမြင်တယ်မြင်တဲ့အဆင်းအာယုံဟာနှစ်သက်စရာဖြစ်လာလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဝန္တာမှုနဲ့တွေးတယ်မြင်လာတဲ့အာယုံတစ်ခုဟာကိုမကြိုက်တဲ့အာယုံတစ်ခုဖြစ်လို့ရှိရင
ตะมาอายุนะคู่รอตะมาอดุ้ยเนี่ยเว้ยตุ้ยเลยลูกสงบิรอดิโลขันษาเจเนี่ยผิดปอนล่ะเอ้อล่ะกูมโนภาวิสาระ 17 မျိုးလို့ညဆောက်ပြတာဒီလိုခေါ်တယ်เนาะအဲ့ဒီတဘာဝလေးတွေเนี่ยဘုန်းဘုန်းတို့ကိုယ်တဏ္ဍာမှာဘုန်းကြီးတို့တွေကိုဟာကိုစင်ញင်စင်စားဖို့ညဆောက်ပြတာလာရနာဝိပင်ကတုတ်ပါဒီလိုခေါ်တာအေးနောက်ရကြတော့ဒီကနေ့ဆက်ပြီးတော့ညဆောက်ပြလုပ်ငန်းတဘောတွေကိုဟောသွားတဲ့ဟာကို
ဖုန်းကြီးတို့တွေဆက်လက်ပြီးတော့နာယူမှတ်သားကြရမယ်အခုမြတ်စွာဘုရားဟောတာမာတိကခြားတာရှစ်ခုခြားထားတဲ့ထဲမှာလေးခုတော့ပြောပြီးသွားပြီเนาะနောက်ထပ်လေးခုပြောဖို့လိုသေးတယ်အဲ့ဒါကိုနောက်ရကြမှာအပိုင်း1အနေနဲ့ဖုန်းကြီးတို့ဆက်ပြီးတော့ဟောပါမယ်ဒါကြောင့်တရားချင်ခင်သူတော်စင်ပြိဿဘောင်းတို့ဘုရားမြတ်စွာဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တဏ္ဍာရဏဝိပင်္ဂတုတ်အပိုင်း1မှာမြတ်စွာဘုရားဟောကြားထားတဲ
di diari ha kuda nama pipa leye nane mati jojon piu biro nime solusi kolau namo nime naina pesiro mulu. Ada mo kuda nama sire diari gu ti on lo nije hada kaba tanda ya atau nije me pite po. meditation sura. Tachaha mahoku kuda nama sire diari gu song chipi ti on jozare ha meditation me po. Pahona sura lewe dave kuda nama sire diari bo ma tamari di tutela on lo de. Tiba ma adinya ni tute on jozara ha. Pahona wepse de surau kozi de wocha biro. Ya so biya hoja ro mukere talara na wibe nga tau. Ma pasi de te yara mari hu. Tisi nale on josa atau nainja pasi kong tadi. Kemeda poya. Tandawa miya swa. Pijang kwa. Chanda jabazi, midayi jam, tunggap sam, minjang jabazi, midayi jam, tunggap sam, minjang jabazi, tesi jamma. Sechanda, duya sanda pivazi, tashi jamma, sechanda, duya sanda pivazi, damodaram bivedavana vidha dave damuhada. Asara mara didi bawo nevanang yandu taro damodaran lawa dota moase dong kemjoji diase gu biwe dawa wanda shenja taujaya najaya gunoja wida dawe pusanye naugile da seye da udamyaru di damu heda penja bedwin yeme denege do kensen lumpiau be meya om be piau agoni. Hondu sese mendui pseja wazi gondari asara mara ujen le kwa najen le kendi jen le shenda do tidi bawangili dawu buka deng kenyi ya se psebe ta do neba na neba huko imiu rodo taro dea jeken se kaung wenya duro zem ya do di jandu parami esen zem yen em yen ye. Mele bonde sayau do muja vasi kong tadi.